түшкезді тайтайым жек кезіндер. Әттірсіңіз әзіңіз сөнді бірінші. Мен Жапаров білім. 12 жылдан бері шыл қырғыздың қолөнершілігімен әліктенеміз. Киіз бұйымдарды, тапычкаларды, тұшқа үйліне тұрған панолорды, кішілеттерді, киізден есілген бардығы ілі бұйымдарды жасаймыз. А кімден үйренгіз бар? Бізге жыл Атбашадағы Зақым кооперативінің жетекшісі Сакен Алиева Зумарат өзі үйретті бар. Қанша жыл болды жасағаныздарға? 10 жылдан ашты. Бұл қандай пландарыңыз бар, әмне мақсаттарыңыз тартылыңыз? Емуш ол біздің ұнытылып баратқан біздің оқаттарды қайрада жандандырыш керек болды. Андан шығарушыларды көп бір топ адамдарға жұмыс орты бар. Азыр бізде 14 адам істейді. Ашыларға да жұмыс болады, дей бізге дағы пайдасы бар. Рахмат.